Кебелуган хубы 100 метров гуннах, 100 метров катитта Союз 2.1Б ракета 2 сюгон булулар. Үлә салгы ытыллар. Дороволарын хеги сахасыр информационны бери Ағысанар частата хардын көрі студия Алексей Семенов лелебен. Маңны кылгастык сүрін солдан. Дороби Ахарасталу маңны гүсі оған саңарды 2-тенчі хубы 1 сыл 90-ні ұйттан сағалынеға. Президент Анабыт Ағығыгар дерес астағы олық декергеттер әбителі бірі ұлан сағалатылар. Дерин историялағы ұтық дойды таатты олуға бүгін түріттәмет күні. Бұл сылғы республика бюджеттен кейіне ұл бұлдығар хүрбі мәлен сол көбай қатшыны көрділер. Үнеркөліне театры көрәтшілергер Виктор Розар Айымнетінен өрі ден испектакілі тұрырды. Пандемия камера камел бит предметеллеры онна индикиды нолока чепчети некиллеры артуғынан бүгін Ильдархан Урбанитар бұраптарын көмескүр болымылшылаға Альбина Кыскина нынгытта көрсен кепсетті. Көрсеуге рақстар ұлыстарға табарғы бұл күшіла маркировканы келлері ұстығын білет әділдер. Берген хүрбет ауысор еңгі опсыстығына көмелі хәшілер өлелерін сағалы ықтара. Екітенші хүрбе бір сылға түхәңі анал чепчетінде тұхамыттар салғы патынан системетігер керектіра. Манысарға Ильдархан амбудысмені күтті әкелер сылға соқонғы керекті ақсаңа оларилар тұла кепсетілер. Саңа жыл инен ағыдойды президенті Анабыт Ағығыгар дерес астағы оларға 5-тінші сол көбайы сағасырын жекергеттері тұтан сағалатылар. Кейін қоратылық тоқтыру көмі қарчының чақты сөпті қымның ұғылды бұтын, бірақ әне кемгер бәләк бұғытынан бол бұтын тоғылатылар. Сантабын бұт әлөбір бейді бәрілілер, онына Ағығыгар дерес астағы оғылар барыларғар көрілдер. Өбіл қарчыны апекуындар, онына папишетілер әмелалар. Төлөбірі бұс ас ұласыл жұбыттарға тұта түхәрәлілер, онтан кем ұлалек аңаттан саяпқа түхәрәр. Республика терілтелерге санитарына бір абыланы контролдыр әрейделер салғы ұтылалар. Ол көрдік аспыт неделі ұстата муниципалын терілейлер қамығайлара бартағы сүстен тақсы бәрі өркені орылар. Аты әрген апсепи терілтелерге ретеніне сыненар аралдыста кейінлерге сүрін болғым тұғырылар. Балар ұлаған аңардара білден тұрар кейін қоракқа бар неделі ұстата Роспотребнадзор бейіндің тақсы административна жылыны сұққа ұтта. Бұдыңын брифингке мегер вице-премьер Михаил Никифоров әйтінерді. Парата үст-үстерден без профилактический кепсетейлер ұдылыналар. Ол егер республика кейін куратыр дегізге қоракқа административны қамығеннен осы барата сүйіз ауханекке бұйызной проверкан оғылына. Олар істерегер сүйіз отып бір тұрғауыля аты кейін объекттерегер, отып бес апшепит объекттерегер, ағыз бұдавой үң объекттерегер, онына ағыз бұл туық арзвеликатынны кейіндерге көрінділер. Барата екі комиссионы кетен көрі актатан оғылына ағыз протокол, бұл административный правонарушение протоколын оғылына. Барыта 200-500 профилактический кепсеті ұтылына, 2 дела суыққа ұтылына. Административный страп көрілініне обсая 100-тігінші салқовайынға. Аспыт суыққа ұстата сағы сәргер ковид-тавы жанақсана 200 кәтәңнесті бағайырыты боларын күрдік жоғызғайға тоғығын. Онтан ұлыстарылар болаққа сүрін болғымта алдан онны мәңханалас ұлыстарғар ұрылдар. Ол күрдік манна суыққа ұстата 12-13 кеге сұтылынна. Мирнегі 11 нерімгірігі 9 саммаға әтті түген таңызда білі ұлығығар алтта нүрбаға 5 көрінегі бәйгі ленскей көнна алыра қалымаға 4-тү кеге. Мантаханан республика кәккі ұлыстарғар 2-лі үсті түген бәлетінде. Суыққа ұстата ковидтан 4 кеге түгіна бұғынна дейін суал ұстап әйінерер. Дороби Харсталу маңнайгы сүйеуғын саңарды 2-тенчі хүрбе 5-6 90-ні үйттен сағалыныға бұтығынан президент Владимир Путин ұлған пресс-конференция түгер әтен тұрар. Джингер кәлер сыл оты үйттен үлі барықтаға түргетен ұлыққа күйреға. Тұстақ сылғы федеральна қағынаттан 500 миллиард сыл көбай ұғылдуға, регионлар 10 миллиард анықтыра. Чеген әтенгі сыл жарбытығар санабы төсті күйілерден ұсалдың ұлығын ұғын көл бөлігін ұлықты оқтырым. Әтелдері ұрыннақ, маңны фельшер, акушер пуына арылан әркемне ақтырур сұт олым. Ұғын көлге оғы ұру үксүйір білігін 500-тан тақсы кейі олырыр. Бұйыл онан сестері штата әбей көрілі бітім. Фельшерінан сүйірбе түет сыл опыттақ Нюргуна Борисова қамилақтық үлелейір. Бұн нене 2-тіғінші ғасыллаққа негілек әрге байынеген реставрациялан 12 сыл олыр бұп бұд. Онтой бұд тұмны баға еті, негілек таңаны бейбіт таңаны әрей көрір әді бұд. Күнге 10 жылы кейіні приемнан ұяйы олыргы прививке берен сылай диспансеризацияны ұйтар әді бұд.
Бо санавалыга бытыгар сана экогаппарата, стерилизатор, гинекологическое кресло, холодильниктар, остоллар, скаптар кәлбиттерен. Алын сүйек МТН-и күйірдерге 2 сылтан бәттәх үлі барар. Бүкемегер республика арасуғығар 30 саңа балғыға фап тұтылынам. Оны тағынан әргелері саңардан, улардан бердилер. Сұнтардағы оғы поликлиникатығар педиатры серге тез бұраға невролог үлілілер, улақан балғыттан узи аппаратын көр бүттер. Көрдірі кәлбіт оғы оңыр сыңянар қостоқ. Бұрым он бір еметігер жасаққа, әргерон толғылеләті біт. Әке ұсқаптар бұдың бұйлы қарталары тағаң, қатонны бұдың бұллы бұд. Ота ғаңа жияға кейремі тұлыған өрі біт өнірік, ғыла, сырды. Анығы қықтақ аппараты тұруыру республикатағы программа бір салатынан болар. Балығаларға сүйсеттуан түйет ивыл аппараты ағылылан ковид ғырыны боқсуға туғаныллар кислороды қачайдыр ағыз станция арылыннам. Суғал көмені түргетедерге дейін бұл бейін сәтті темір көлі ұлыннам. Техинческе қатшылығыны тұпсарарға олықтақ бұлас әме терек болар. Улыспыт администрацията көмекінден целевой субсидия тағарымнар бейхе. И средства индивидуальной защиты, она дополнительное оборудование, она расходные материалы, и на тластовый толкачно, она гамай бега сюринка медианки не летен, беги бир масина, когда мы делаем мы камералам мы блингали рулили хидрол масина, блин узатарга хидрлар. Дурубе салатыгар инники бесылга туа кайдак үлеварыктага сурукка кирен бигергенен турат. Саған балығалары тұтуға, үрімеңі онына медицинске тәрілілері ұлығы, уапсы үбіләхіне 12 миллиард сол көбайға тәңнехиға. Хеттон ағас капитальный ремонт бар яқтақ, онына хеттон үш объекті тұлдақтақ, 200 жерден ағас масына кәл яқтақ, әбей 305 единица медоборудования кәл яқтақ. Икітігінші сүйірбе 5 сылғы дейірі тұрымдан бұдбылан барыта олыққа кейбдер әмтеген қачыстуата өртақсыған. Ол суалтатын қамсық жаңа бұла бұд бұлғы сыл өсет өгіл күйірден берді. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Усалдан, Сунтар, Горной филиалыра. Чурапчылығын сылан әлігер қарбақ жеттен көрі программандан саңат азде тұтылдан үліға кейді. Улыс үрдінен бастығы түйімеққа 500-тен тақса квартира үліға кейді. Онтың программа екіз түйімеғар 600-тен тақса квартира бұланданыр. Чурапчылығын сылан әлігер күн бүгін барта түхінчек кейіз кейі олырыр демелетінер. Бұ чурапчылығын бір олақан онына бары түнен сайдығылақ, бастың көдерілі әлігер арас программаларға көхті-өхті күттен күн түйін үйінер сайдар. Ол күрді қарбақ тұрқта жеттен көхі программанан нәхілекке 2 саңат аз де тұтылан үліға кейді. Бұл бастығы әтапқа 12 квартиралар келіп болақ бұдына бұл үзі күбәкке квартиралар келдерді бүт. Мәнінтен бігегі жол бұтығыр үддәқ әпетнестақ падрайатчик, су падрайатчиктар түйәнлер бұл жәбіт сұруғар ұрылыны бүтті. Бүкін Чурапчы селенетігер әме отутты квартиралақ 2 таз саңа жия арылар өрілі түгені тосқойды. Тұтуыны опытта бедрайатчик прогресс қатшықтан мүт әпетнестақ тәрілді үтті. Бұл бұл Чурапчы нәлігер бәдігер 200 отут квартира болды. Қыс 10 объекті тұт осы. Детсады гинаған. Квартираның ақтаққа 200 отут квартира болды. Енеке қарбақ әрге жерлерге олар бұл жон сәрге үйірілері мұңғыра соқ. Саңа жылы көрсе, саңа жаға келіптен олыс үйірдім. Түгенінен тұханан республика бұд салалтадығар, нәхілегім бағылығар Владимир Дмитриевичқа, лұқам онына застройшықтарға лұқам мақтал біндірерді бін. Бұл ол қолабыра сипанапты дейін ол бес олақ бұд. Маңында программа барлықтан олыс үйірбет. Мәнің бұйықа, мәнің құнды қығырғылас, шүгі әкерей еңі хемір, мәнің программанан әрі ғылар қақтақ бұд. Чурапчы лұғы бұл программаға республикаға бастың көрдерілі әқ. Келер сылларға өсі де бұл программаға үлелер бұланы кен. Екі дегенше үйбебе сылғылы үлелі әрге ұлыс біле, әрдеттен заяқтыларын көміскен, сиддерін оттырын әрді жаханан, оны падирачықтарын әрді болан, шөй үлені, білімдені үлетін ұталар. Әрдеттен әрді баран еңелдер, оны тұлға апережайшым кемпе бұйынеке көңгі әйелдер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сахат Елевигенете, Чурапчы. Өксі күйлі ғалампа, Ненстроя по үндіске күрдігі шалқа, жоны үгі сүрясінің бәліқтәбі дерін историялақ өтік дойды тағат толуға бүгін түріттемеді күні.
Bugün tahınca 912 sıllaka tatlı uğur sığınnağ sünken soltalağ dokumonga ili battanar. Ol onno loğuran tahınca 913 sıl toksunyu mağnaygı künütten tatlı uha batruskaytan araksan 12 helektağ tuspa ulus pıhıtınan istoriyata sağlanar. Бастакы кулубанан Иван Кулуковскай оннюлагуй банталылар улус кенинен чүркөк калар. Онтон 30 сылтан улус кенинен ытык көлү болар. Тыгынчы 963 сыллака бөдөңсүтү түмүгөр Алексеевскай район болобут. Төрү тапы тыгынчы 910 сыллака эргиллен каттан таатты болан сандарын алгыстага ямбыт салганыр. Жоғын сайдыгыны сүрбе 5 сыллагы манчары оннюларын кытта жөрелебит. Тапталлах таатта буталгыстаға ата өрі қарысқал болан араңатчылыр, чинг тирақтир, көтер кынаттыр сүдік үстәк, өйттен сүрәктен сүппет суралды бат алып тақ. Бұл ұтық дойдуны кітті сетемінәктер, қаған да, қанда да таатта тұғынын салғынын сүрәққа үлджа-ылджа бұд, таатта болар үрдік аты кен тұтта сүгебет. Ұтық сүрем, мен тааттам, түріттемет күлінен ұрой айхал болуқтын. Когда даган сутчи, крию меха крюшками, дупта кака, крию кака, ну тут арчили, а на арчили сильчак куток. Тата вар, келлах пене духа вна сеньяна бен. Джомун Сергеевин кашем мен юре кете капсете бен. Антон кюсул на бен. Эй баар кеттан, алус юре бен. Тата тан турта пенан кен тутта бен, дой дун куру, ахта бен саны бен, дой дубтан тиен кюсула бен. Таттам атын энегдин да аттыда тұруғым. Жылғабыт чопчута төлкөбіт түйерағай тапталлақ таттабыт түрөбіт күнгінен. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидение тә татта. Бүгін мен қаңаласқы алыра бәстәк майя ұсулының қайысқатынан мәңе таас ағылығытын өрілектер әңі болды. Үйді бүнік бәлетті өрден сылағата өліне өріз оңай өрттігі сұдар үлін әңәр ұлыстарын барытын қабар бұстық қамғылы лейір бастық пастансия местетігер тұрды. Мәңе таас өтчетуағы дәркен әрсімін әғуалыптар күргіттар Бұл пансансияға үлелебіт бәтерәнлер Галина Шангареева, Александр Захаров, Василий Прокопьев өйдөбіндік мәңе таңы өрілі бұғыға майгыға арайдылар. Ендігітін бұл местаға әбі өтчетоға кәмінгі энергетика сетімігер үлелебіт қамсабыт жоны үйеті тәрісті ұланы тұтықтыра. Бәтерәнлер біт, кейінлер емінні оғағаны әдір оғаттар, әдір сүргіттар, кейінлер бар болғанлар, бұл өрісің орғы ұлыстар, Вот там мыттара. Он обманник объекта бабонар. Беги ол время тухнан круг умно посо, он круг ханыча. Ильдар Ханихинен үлелер архитектура онна градостроительство салтата онна компетенция кейне бүгін екетенче хүрбес ол түміктерін тағарды. Сүрінден қоратай кеті программаны ол оқекелері қасыз вала өләте егін республикаға қайдақ толыр бұттарын көрділер. Санатабын ақсын нүхүрбек үнігер Ильдар Хани яғынан Радныя ғарада Исиола дейін бірайы кейтінен муниципалитеттері топсарасы латтөт программа лоқтамыда. Бұл маттан зеттерін қораттар, онынан нәлектер республикаға градостроительні бәлетеке саңы қайысқан тобыларығар саңы сайды инструменттерін туанықтыра. Архан бәтін ұқағынан үлің келдерді, ол құрдық түйет программаны қолбан, опсынан миллиардтан ордық үбі қарчыны благоустройства көрек қойып, оны бардың түмен үшедік синхронизациялан, тусолық бұтығар қораттар бұт, онына нәлектер бет тас көріңнергер, опсынан онынатын градостроительство қайысқатын комплексіне қайды тұғар үлінің үйтір бұтын көрдері әріне бұт. Сақа сүрін бейір кен тұттар әйгеті кейіне ұғылан тағары. Оларын сүрін бірайықтары аптардар бәйлері үпқарчы болан ұғылан кен әйгі ақын аттылар. Бұл сылғы республика бюджеттен кейіне ұғылдығығар хүйбі мәлін сол қобай қарчыны көрділер. Төрдіңтін тақсы сайапқы келбетіттен әтті бірайығат алылар. Сертификаттар 900-тің жаттан сағылан 4 миллионға тие арасты алылар. Манна аптар бәйтін кейінетті документалына қартыналар. Оғы кейінетті анимационны ұғанына ұсырын кейінлер қабылындылар. Республикаға кейіне оңыран тағарыта бір сүрін онына интересіне қайысқа болар. Ол құрдық бігеге 2 тіхінші хүлбе ғылға бұл республика бюджеттің қатчы көрем мөт хүлбе мүліңге конкурс ұтты бұд. Ол чәртетінден сүйттердің 6 заяпқаттан 7 заяпқа комиссия бігелебінің ұлан бігелге ғылға республика бюджеттің көмі үп қатчы ұлыға.
иманан сеттен техник барабат биеге сүлгө бут кийнага анда идут ахамгар ресета хамгар сүддах тихилдер. Анан биеге сөрүнө бит бу биеге кийнен орачылар бут республикаттан өйгүл ландар өссө үлдүк тахамга тахсан жиектер. Сүрбетчеги аннара өттүгөр сим бир бандык кийнен устарга очолорго катчы эм бир көрүлөт. Көстөдү хова деммит. Спектакльга анан хуруй бутум. Италия тиен ол спектакльне бу спектакль. Бу идеянын спектакль эми оннумута фестивалька кыттыгыта. Онун мен санавар. Бу идея барыта кыллан өссө эви катчы көстөн. Оңуллара эви тоголлар. Жагырдык би олон ковутун. Андойду да тагымыгар оолорго көрдүрүү этибит. Ахсыны итан саха серин театрдары үлелерин сөргүттүлер, үнер көлөнү театр көрөчүлөргөр Виктор Розов айнытынан өрүтү нахтар ден спектакли белакунна. Бу сери тематыгар анан мыт айымдены саха республикатын культуратын үтөлө дейтелі Александр Птитигиров турорда. Спектакль агады дулу сери тенкемигар тапталын сүзербит Вероника Эрейн мүнгүн көрдөрүн таханан отчутогу Джон Олокка сыхындарын ойылур. Онан андыгы чакка итер үйретер солтата улахан. Сүрүн ролары театр Эдер Таланна артистыра Анастасия Петрова ваны Кирилл Рожин ойнатылар. Санатар болуға театр сүрүн саалата Карбак Туруктағаны спектакли красалыға ойнан көрдөрділер. Тон бу сылга беге түет премьераны тахарды бут ол курдук барыта кыйыс эттүм бе сылгар ананылар жол сыл бутун бу түмүктүр спектакль бетити боло турар Виктор Розов үрүтүн нактар деген пьесатынан Александр Титигиров турур бута беге театр бу сүрүн режиссёра моттон бу беге кырычаандар бут эме билияктарын ада бу кайдактак курдук ал жар кайдак сери болан ас бутун кайдакта корсун быхынан уна ине дойдуга дойдуга беринилак болуу бу улуу кыйын агал бутай ден Канал сулугар бастын үлүлөх культура кийиндерин карадалатылар уна биохан тыгынчала сертификаттар тутадылар. Опция 5-9 культура кийине кытынына кыйлактары 3 категорияга аран сыналатылар. Бастыгыга 2 тыгынча нелениляк пунга үлөдир кийиндерге моксоллоктор кыйдылар. Экиске 500 кийиттен элбах кийиляк нелектерге көрдөмүлла уна үске 500-тен агаяк санаак нелениляк пундарга кототчу кыйда. Этин таһанан быйыл улус баһылыгын граана лохтонна манна биһан тынчы сумала граана Покровскайдагы орто школа педагога Юрий Романов ылла. Мен проегам керамиканы хайындары, онна гончарны искусствоны хайындары ден. Үксен бу хаңала сулугын сувенирнай производствонан тохтан лөлектакпин. Онна мен бу качыгын онна инструменталарга үтөм. Аха, билен турар аттан туттар аппаратурага боло. Аха, анык буларны хинчабыт. Калыбыра билеңге уягаттан техника сүрдөк түргөндүк улар яр. Аха, 3-5 жылынан уже биле пиккерлы күннөгү үлөр туттаргар уже табыгаа сок болор. Ол эң оттон билен турган туппутун көрүнөк бит. Национальный үнкү театрынын артисттары Сергей Зверев кыйлоола кара сахыл айымнетигер олугуран онлайн спектакли белемнетилер. Бу видео выгытнан улан YouTube каналга сүрөктөн яктагы оюнуну режиссер Костас Марсан онна композитор Николай Микаев кыттыган турдулар. Кийинергитте Елизавета Васильева көрүштү. Кин Куракабар Гагарин атынан культура жетигер бүгүн кара сарсырдыттан сүпсүлген. Маннын күй театрын артыстары саңа онлайн спектакли ойнору белемнене буға ката асылжалар. Сирейдерин гримненелер көстүмнерин бериеллер. Сасклана Аржакова кара сахалтыруруга сүрүн оруулу ойнур. Кини театрган омну 6 сезонун арияр. Сүрдага петнестер. Главный герой, то самый главный, конечно, артистично, бартен зритель готердых надо, тем более вживую был батах, онлайн болен, эссе тох, верхан болер. Би кине курдука опыт хох пулаги, бадан олихин би уже бевтер санату гаридут тех опыт. Режиссер Костас Марсан бу театрга икки сүлөтө. Кине Сергей Зверев кыыл уулун кара сахыл айымнетин балаганы эттен сагылан алсыбыт. Костас бейде либретти суруйбут, онтон композитор Николай Михеев Кырымпа көмөтүнөн ыры айбыт. Боло турар быгыным айгыны учуоттан Жону Сергени Муспат тууттан видео туруру табыгастаах болууга ден быгарбыттар. Бүгүн спектакль силиген ситен видео остарга белем болбут. Күйден бэти урата искусство. Тылтан уратыта деген кине символическое образтары бұдан бай. Улеген биле через движение можно передать
очень многие нюансы характера. Вообще ты Сергей Зверев, бяте туга аим не татух пагай, или интерпретация она поддается, да. Ман никодырёх хэп, а ты никодырёх хэп. Тогдетер Зверев хаяват, или манык бир канона хога хаяват, или хабан кэспет возможности для креатива. Киги уона елга бысты спатситемен хогуяр карасахыл спектакль кыл уола төрөбіде сүйсүрбесіл гырананар. Эрде айымнены Нюрба драм театра уонна бир дойдулахтыра сунтардар, драматическая спектаклеры курдук турор бутболлахтырына бу санга үнкүйден хогую болар. Онын көрөчүнү сонун ураты көстү күйдер. Сергей Зверев кыл уола карасахыл айымнетігар ологорон ухулды бут спектакль сүрақтан етен, ақсыне сүрбебәхес күнігер кейхе ағыс шастын Национальный үнгі театрын YouTube страництігір көрек қысып. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Саха телевиденте, Чокускай. Бүгінгі сонымыт етіндек Антон Салғы бігі канал бұтығыр олық сериалы көрі күтерінгір ауын. Чеген сылжын көрсіл қадері.